Iwan Rheon, Llanelli yn galw LA, Los Angeles. Siwr wyt ti? Iawn, diolch. We newydd, wel, nes i gyrraedd neithiwr am yn bar efo hyn, so we bach yn discombobulated. Mae'n lyflu sgwrs gyda ti, a mae hwn i gyd yn swno mor exciting, yn enwedig y gyfres newydd, wrth gwrs. Ydy, dwi'n meddwl, wel, yn gobeithio bydd pobl yn mwynhau. Dwi'n meddwl bod yn agor drws a newydd i'r byd rhyfain. Mae pobl heb weld trawstoriad o gymdeithas. Fi falle ddim wedi cael i gweld ar y teledu o blaen. Ti'n meddwl, o Game of Thrones i Men Up oedd mas gyda ni llynedd, Iwan, ti wastad yn gwybod sydd i ddewis sgript da? Wel, falle bod fi'n lwcus. Ond wedi bod yn ffodus iawn a'n cael gwneud pethau gwahanol iawn sy'n cool i fi. A gyda'r gyfres, ti'n meddwl, Those About to Die, mae'r cast yn anhygoel yn diwe. Ydy, Wel, dyna'r peth pam ges i gynnig y job, o'n i'n edrych ar pwy oedd y cyfarwyddwr a wedyn bod Sir Anthony Hopkins yn mynd i fod yn rhan ohono hefyd, so mae'n anhygoel, Ti'n meddwl, nes ti gyffwrdd ar y pwynt yn fyna, a mae'n deg i weid, mae'r Cymru yn disgleirio yn y gyfres newydd ma'n, dyn nhw? Wel, gobeithio, I mean, i gael actor fel fe yn rhan o gyfres, mae'n anhygoel i ni, just achos mae'n just yn, wel, fe di'r gorau o'r gorau, ynddo fe. Felly, Fi'n credu bod pawb yn gytuno gyda ti. A sydd mae'n teimlo, tymod, i gael rhywun fel Anthony Hopkins, Sir Anthony Hopkins, yn gyd actor i ti? Dwi'n mynd yn fwy na hwnna, di e? Na, mae'n eitha surreal, really. Just i fod ar yr un poster a fe, mae'n eitha anhygoel, i fi. A, tymod, newn ni ddim gweithio neb, ond sydd ti'n ei ddisgrifio fe? Sydd foi yw e? Anhygoel, Mae'n mwynhau actio, mae'n gweithio'n galed. Mae pawb yn, nath e just dod mewn yn neud i job fel unrhyw actor, really. Sy'n anhygoel, really, ar ôl gyrfa mor anhygoel. Ond mae dal eisiau neud mae dal eisiau dod mewn, a mae eisiau gweithio, a mae'n gweithio'n galed, sy'n cool. Fi'n siŵr bod e'n dwlu yn bersonol fyd ar y ffaith, bod ti'n Gymro ac yn dod o Gymru fach fyd. Wel, falle, so'n siŵr ond wel, fi'n credu, yn amlwg mae'n falch o lle mae'n dod, felly, mae'n cool bod y ddau ni yno, O chi'n cael nhw chats am Gymru a phethau? Wel, dim yn bach, nathon ni gael sgwrs bach. Well, cos nath e ddeud, Carmarthen boy, and you're well, yes, but I was, chi bach yn nervous yn cyfarfod pobl fe, and you're nes i dyfu lan yn Nghaerdydd, I can't if iawn, oedd e jyst yn neud yr acen a stuff, oedd e jyst yn doniol, mae'n ddyn doniol iawn. Mae'n rili neis i glywed hwnna. Wel, Robert Rhodri sydd wedi sgwennu rhan o'r gyfres, wedi creu'r gyfres, a Iwan, mae wedi creu pethau mor ffantastig yn y gorffennol. Ydy, fel sydd ddim o'r CV yn anhygoel, Saving Private Ryan a stuff fel yna, lot o weithiau eraill. A hefyd, wedi cael ei cyfrwyddo gan Roland Emmerich sydd wedi gwneud, Independence Day a pob math o bethau. So mi'n gwybod sydd wedi cael y scale yna ar y sgrin. A dwi'n meddwl bod oedd yna rhywbeth pwysig iawn yn y gyfres, achos sy'n gweld sort of races gyda'r chariots a stuff, a mae angen rhywun sy'n gwybod sydd wedi greu tensiwn a dangos rhyfain yn ei lawnder ar y sgrin. So chi angen y profiad yna ar weledigaeth yna, Wel, Jiw, Iwan, ti gyda'r boes iawn yn fyna, achos ti'n Robert a Roland, maen nhw wedi creu rai o'r ffilmiau mwyaf yn yn oes ni heb os yna, gyda Saving Private Ryan a Independence Day, fel ti'n gweud. Mae gweithio gyda cyfrwyddwr fel yn wych, mae'n gweithio yn gyflym, diolch yn goffod, mae gyda fe'r rhyddid i wneud beth mae eisiau, a be o'n i'n neud yn y bore oedd cyrraedd ar y set, a mynd syth at o fe, just gwrando ar beth cos mae'n gweithio, mae'n siarad yn gyflym, mae'n symud yn gyflym, so mae'n rhaid i sticio gyda fe, a wedyn gweld beth mae eisiau neud gyda'r olygfa nhw fyna, a wedyn chi on the ball,
O, yn hollol, ie. A lle wnaethoch chi ffilmio'r gyfres de? Yn Rhyfain, oedd yn wych. So ie, pan o'n i'n gyrru'r studio yn y bore, yn mynd heibio'r Circus Maximus a'r Coliseum a popeth fel yna. A wedyn ni'n mynd i gwaith, a ni'n mynd ar y set Circus Maximus a Coliseum. So mae'n rhywbeth anhygoel. A hefyd, mae cael bod yna, achos chi'n troi unrhyw gornel am rhywbeth o'r cyfnod neu cyn neu ar ôl. Felly, ie, a gallu mynd i llefydd fel Pompeii i weld sut oedd y pobl yma'n byw go iawn. A mae Vesuvius yn rhan o'r stori ni. A felly, ie, mae jyst yn teimlo... Petai ni wedi ffilm fe'n rhywle arall, bys wedi bod yn anodd. Wel, sa'n gwybod, ond bys wedi bod yn anoddach i sort of deimlo egni'r ddinas sydd oedd e, ie. Os ydy weithio ni enw dy gymeriad di nawr, a just disgrifiad bach o pwy wyt ti? Ie, dwi'n chwarae cymeriad o'r enw Tenax. Bys fi ddim yn dweud bod e'n ddyn drwg, ond mae'n bach yn sort of crime boss ydy e, really. A mae wedi tyfu lan o'r strydoedd Rhyfain yn blentyn bach, o pan oedd e'n fach, a mae wedi sort of dringo fyny i lle mae e'n rhedeg y gamblo ar games o pethau fel yna. A sydd ti'n disgrifio'r profiad o ffilmio'r gyfres? O, oedd e jyst yn anhygoel, oedd e bach o blur, really. O'n i'n... Wel, cos o'n i'n neud Men Up just cyn. A wedyn, o'n i'n mynd o Abertawe i Rhyfain mewn like wythnos, a oedd e jyst yn rôl holl o wahanol. So, I'm siŵr fod y mis cyntaf, o'n i'n jyst yn trio dal lan gyda be o'n i'n neud, ond wedyn, o'n i'n ffilmio am 8 mis, felly oedd e'n gyfnod hir iawn o mywyd i. Llynedd i gyd mwyn y lai. So, yeah, oedd y profiad yn wych, a gweithio gyda pobl mor anhygoel, mae wastad yn hyfryd. Felly, Iwan, beth ydyn neges ti i wylwyr hyn o siwr allan o wylio? Gallech chi wylio fe ar Prime Video. So mae'n dod allan ar 4 ar 5, dwi'n meddwl, ar Prime Video, gyd mewn un, pob penod yn mynd i fod yna, dwi'n meddwl. Felly, rhywbeth i wylio dros yr haf. Iwan, mi fyddwn ni'n gwylio. Diolch o galon am dy gwmni di. A joia Los Angeles. Diolch yn fawr, ie. Diolch yn fawr i ti. Diolch. Diolch yn fawr.